Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer byov mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer byov mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawqdzer Miqyaer-anr bae, aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq de. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, siqbur lanma garkawv hawr-eu Miqyaer mirkhanq-euq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer cantae lef haw ma. Siqbur lanma-aq, tiq tiqjeq-aq, ghawrmawr maqbaw-eu saflar jawrduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Kali teugar guiqlanq dawq maeqkeuv ir-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yashaq yayanq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir yashaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir miqdzaq dofluf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Saqdaq-eu gharduq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq maqbaw-a. Yaeq jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer iqbax mr-eu deuq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, iqbax yaq deuq mae. 10 jeq tiqjeq-aq, yawhaiq tsawrhaq deuq mae. Heu 10 jeq garkawv Jarlif-anr anr-eu lof-aer cantae lef ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 31, yawhuiq 2 yawnyir 31 lafkhoer hawsher, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Maeqhu paw Miqyaer aq jov-aer janr-eu laer laeqhmq taq-eu garkawv, Daqbir hawmawr-euq mirnae, Kali ghofdaef lar-eu garkawv-anr aqyawf heulof-aer aertaq-euq mae. Shir-eu jeq-euq mirkhanq lafkhoer aqyawf-anr maqbyaer dzae yaf-aer, lmqbymr-anr maqbi buf sov-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, lmqbymr lafkhoer 3 nan 3 mir yuf ngae, Nawr-aq-euq zir-anr ircuf nae danqsaef-eu deuq-euq saflar kharlanr taq-eu deuq jawrgar, aqyawf saflar lafkhoer ir-awr guiqlanq dawqmaeq ir-eu mae. Bi kharlanr taq-euq saflar khoerdeuq-aq, Nawr-aq sarbaq ma janr-euq zir khoerzir-anr Miqyaer nuima ghawqmanrni taq-awr dawq-eu khawf, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, yashir-euq tsawrhaq khoerdeuq-euq saflar deuq mae. Khoerngae, yamq-anr maqshir ni yabuq ir-euq-aq, Nawr-aq paeqyaq yaef ghaq taefmae. Nymq-mr myaqlar baelar-awr jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqha paeqyaq smq maernmr-euq tsawrhaq deuq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, yashaq yayanq-eu mae. Kali-anr maqjan ni shir nar, shir-eu mirkhanq lafkhoer ga anr keuv ir-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer khaeq-eu khav-eu lafkhoer yadaq-awr, nar dui gawr duidui-eu lafkhoer yajawr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 46, yawhuiq 25 yawnyir 46 lafkhoer hawsher, mqmaq maqbyav zarzir yashaq saef mae. Shir mawf khawf maqshir nya-aer, khaeq-eu khav-eu jeq teq ir-eu maqbaw-aer, khaeq-eu khav-eu jeq parlanq dzaeqlar parlanq dzaeqlar-aer, ngar dzaeq ngar dzaeq-aer yadaq mae. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav zarzir khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya taef-a. Ngaq jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav zarzir miqdzaq dofluf-eu lan mae. Teugar ya ur ir-eu tsawrhaq aqgeu deuq nga. Sanqpaq-euq arcar paw jawr-eu deuq mae. Sanqpaq-euq arcar paw jawr-eu deuq-anr Sanqpaq heulof-aer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae yaqkhaer bi yaq-euq tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar nae dov ir-awr, naef Saqdaq khawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq gharduq laeqhmq taq-euq mqmaq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lan lafkhoer ur ir-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar yawhuiq 33 yawnyir 14, yawhuiq 33 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Zir ghof meuq-anr iqbax mrluf-eu deuq guv-eu yawjuq juq-awr aer-eu, Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq maqmi ir-eu miqdzaq lof-aer dur-eu mirnae, aqdui tiq ghaq-iq maqdzeur ir luf-a. Yawshuif yawdawr dawr-aer daef-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, aqcawq khoertav maqmyawf maqshuir dzaq ni, lafnmq nmq gar maqhaw geuf-eu uqtaf, tsawrhaq-anr saef-eu deuq-anr naqbawr maqciq hmr ni, yawhaiq jeq tov gar myav maqhaw cawq-eu tsawrhaq buq ir law ir taef-a. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq nuisar of-awr, zifdan ni ghae-eu tav lafkhoer jawr-eu lof-aer, guv-eu gav-eu jeq-anr dzeur-awr, khanq maqlanr ni yadaef taef-a laer aer-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf-anr caer bawshawr-eu bawsheu tuvtaeq taq-euq mae. Caermar deuq-anr caerjir lafkhoer pi anr-awr, caerkhawf deuq-anr-aq, tiqjawr-iq maqmi ir-eu miqdzaq cawqbu lafkhoer saevpuiv jir taef-a laer aer-eu mae. Caermar deuq-aq, Kali-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq mae. Caerkhawf deuq-aq, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq mae. Teumirnae, miqdzaq lafkhoer saevpuiv-eu laer aer-eu-aq, maqjan-eu deuq siqbur lanma-anr saev-anr gar aermawf mae. Khoergar tsawrhaq teudeuq-anr guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq jaev bymr-anr bibaf puiv anr-awr, khoergar ngoerngoer-aer sheuq teuvteuv-aer yasaq taef-a. Khaqi-eu tsawrhaq deuq-aq, guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq jaev bymr-anr bibaf anr-awr, ngoerngoer-aer sheuq teuvteuv-aer yasaq taef-a. Miqyaer-euq nuima paer-eu khmqmaq lafkhoer tavdui dui-eu Miqyaer nuima paer-eu aqgaf jav uir yadawr taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq dawqtawvluf, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq hawr-eu, yawryaq-euq maeqshi miqdzaq hawr-eu miqdzar jashuir nae khaeqnaeq gar yadaq taef-a. Daef-eu saflar sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqkhar anr-eu tsawrhaq deuq-aq, miqdzaq lan-anr bibaf puivjir-euq mae. Kof jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 41, yawhuiq 25 yawnyir 41 lafkhoer hawsher, miqdzaq lanlan ma tanqlan-aq, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq bafpuiv-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani naef Saqdaq mur-eu shuir-eu maeqnan caw tae-awr, naef-eu dawq narhaq-eu mirnae, naef deuq naeq-aer yasaq caw ir-eu mae. Siqjeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq maqmi ir-eu miqdzaq lof-aer dur-eu mirnae, tiq ghaq-iq maqdzeur ir nya-a. Tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf maershuir shuir-eu naef Saqdaq hawr-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan maqngeur-eu ghaq-anr baf anr naeq-eu laer, miqdzaq hawr-eu miqdzar jashuir dofluf-eu lan pyeuf-eu miqdzaq lan laeqhmq taq-euq mae. Tsawrhaq teudeuq hawr-eu naef teudeuq mqmaq maqbyav zarzir uqcif nan'ghanr maqaer, yasaq yazanq duidui saefle taef-a. Shaqshaq shaqli-euq arnan aryamq maqjav, mqmaq maqbyav zarzir yasaq-euq mae. Yaef jeq tiqjeq, 2 Petruv yawhuiq 2 yawnyir 4, yawhuiq 2 yawnyir 4-anr hawsher, teugar yasaq ir-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqjan-euq tsawrhaq deuq hawr-eu, iqbax mr-eu mqtav ghaqkhaer deuq mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer-anr keuvni Miqyaer maqtaq naeq-aer, siqbur lanma-anr bi anr-awr, yarkhaq dar-eu arnan-anr dawqluf mae. Yawqha-anr biftaq-euq baoq lafkhoer maqjawr-aer, yawqha-anr bijawr-euq jawrduq-anr byaerdzae-euq mqtav ghaqkhaer khoerdeuq-euq garkawv sharnoeq hawsher. Mir-ov yawyanr lafkhoer aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav zarzir smrcav nae paftawf taq-awr, aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu arnan nanhuiq nan-anr bidawq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, iqbax zaqdeuq-anr yarkhaq dar-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq pyeuf-awr yarkhaq dar-eu dzoeqdzaq nuirmanq ciqtsov-awr laeqhmq taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nawq-euq myavnuiv armar nuiv nae nawr iqbax yamr-euq ngeur nar, myavnuiv teusiq heudov-awr bijae-awq. Ghawrmawr mawrlan-aer siqbur nanma-anr bibiq anr-eu navmaqtser, arsaer tiq saer yateq ir-eu khawf, mq khoertav yale nar maqgar dzaeq taef-a. Ghawrmawr-anr saefnya khawf, saflar-anr maqsaef nya-euq tsawrhaq-anr taqguv. Ghawrmawr-anr hawr-eu saflar heu nyiq jeq luf-anr siqbuir lanma lafkhoer lavcawv nya-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr guv-awq. Tserjeq tiqjeq, yawhaiq tsawrhaq deuq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 20, yawhuiq 19 yawnyir 20, jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu aqyawf-euq maeqshi aqcawq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrmaeq-eu maqngeur-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq-anr binyaef anr-eu mae. Khoerlof-aer zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrmaeq-eu lafkhoer, jeqzaq yawhaiq khoermawr nae jmq diqtaq-euq tsawrhaq deuq hawr-eu, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-anr maershuir shuir yataq-euq jeqzaq pyeuf-eu mae. Jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu maqngeur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq khoerghaq-anr khawf, miqjar jarshuir dofluf-eu miqdzaq lan lafkhoer yawdaef-aer bafpuq naeq-eu mae. Jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu naef Saqdaq nae maershuir kharshuir ya-euq yawhaiq kharmr-eu tsawrhaq deuq-anr hawr-eu naef Saqdaq-anr khawf bibaf puq ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, mq khoertav-euq garkawv par jamaeq naeq ma. Narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bae-euq jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir jav-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, darja maqdaeq nya-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, gor duidui-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, shawr duidui-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq jawrduq jawrya mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuirmanq mae. Heu siq jeq mq khoertav taf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 6, yawhuiq 10 yawnyir 6-anr hawsher. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bae-euq jeq mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu ghaq pyeuf-eu mqmir iqmalavshav hawr-eu khoerdeuq-euq lafkhoer, khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer kamq-eu mae. Aryamq maqpar jiv nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 89 yawnyir 29, 89 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq dzoeqdzaq mqmaq maqbyav yarzir zif-awr, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq aqmyanluf sanqpaq yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu khoertav aqdui jawrluf-eu yacmr pyeuf-eu aqdui-euq ghawrmawr heu cawv-ir ngae, aqdui bijawr-eu gharduq Miqyaer nae mq khoertav tsovtaq-euq mqmaq maqbyav yarzir zif-eu nymr jav ma laer aqdui siqnya ma. Smr jeq tiqjeq, darja maqdaeq nya. Mq-anr arlmr lmrkhaw nya-awr, mirtsaq cirtanq mawrlar ngae nan hawr-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq mr-euq iqbax baqdanae aqyawfmaf-anr byaerdzae ma laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, gor duidui-eu jeq mae. Aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr aqyawf gaq-eu jeq mqnavni gor-eu mae. Aqdui-euq iqbax-anr mqdzer mirdzer shaqjaev-eu mae. Aqda yaq-anr gaq-eu lof-aer, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq mae. Aqdui-anr aqjeq nae bae-euq aqyawf siqnya mae. Aqdui mirtsaq pyeuf-eu aqyawf maqngaer-a. Aqdui yawdaef daef-eu yarmof lof-aer taefmae. Aqdui-aq, bawrtsanq aryaer lof-aer yaerlar puqlar khawf, jaqlaer nae bikhaer jaqghae-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawr mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu deuq-anr aqyawf gaq-eu jeq maqbyov-ir-aer, aqyawf-euq muiq-eu guiqlanq mqmaq maqbyav yarzir bi keuvle-eu mae. Aqyawf-euq dawqma sarjax-anr zif-awr, aqyawf-euq yawrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu deuq-anr, muiq-eu guiqlanq khoerlof-aer bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, huiq-eu, gor-eu, muiq-eu, shawr-eu Miqyaer-aq ngar ma. Mqmaq maqbyav yarzir zif-eu ngar ma. Muiq-eu shawr-eu jawrduq yawgor-anr ngar jawr khawf, iqbax noeqpov-awr nanqyuni ghae-eu deuq naeq-aer ngar jawr-awr, aqyawfmaf noeqtmq khar biya ma laer aer-eu mae. Heu-aq, Miqyaer gaq-eu jeq, mqnav maqtser gor-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, shawr duidui-eu jeq mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 15, yawhuiq 26 yawnyir 15 lafkhoer hawsher, heulof-aer boftaq-euq mae. Mq khoertav nae nawq-euq muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr nae hawka ghae lef-awr, nawq-euq Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr guiqlanq biflar-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae cirlaeq-euq aqyawf-euq dzoeqdzaq sanqpaq-anr ghaqler-eu baoq bifnaeq mae laer, nymq-mr ngar siqduq taq-euq ma. Muiq-eu shawr-eu mqtav jawr-awr, shardawq narhaq naeqlaf-eu lafkhoer, armar laf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqler-eu jeq bifnaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-euq jawrduq mae. Ngar maqaer, nawq-euq tsawrhaq deuq maqaer, jawrduq khoertsanr-anr maeqsiq pyawr-awr guiqlanq shar ngae, nawr narhaq naeqlaf-awq. Mq khoertav jav-eu nawq-euq nymr-anr jawr-awr, ngamaf-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awr, ngamaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuirmanq mae. Miqyaer aer-eu, Mq-aq, ngaq-euq nuirduq pyeuf-awr, mirtsaq aqkuir cawqtaq duq ma. Nawmaf ngaq-euq gharduq nymr aqjox-aer tsov-awr, nawmaf ngaq-anr aqgeu gar bijawr-eu ghae te. Boeqboeq luvluv dawqtawvluf ngaq nae bae-euq ma. Nuinanq nuiyu anr-awr noeqpov noeqpar-eu deuq hawr-eu ngaq-anr guv-awr, ngaq-euq aerdawq narhaq-eu deuq-anr ngar nuima tsaq-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqsoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Garkawv nyiq jeq mae. Tiqjeq-aq, siqbuir lanma mae. Siqbuir lanma-aq, aqjox-aer ghae ta. Siq iqbuir buir-eu maqcaevler-eu uqtaf, miqjar jarshuir dofluf-eu miqdzaq-eu lan mae. Aqjox-aer ghae-eu deuq ya ur ir-eu ta. Naef Saqdaq hawr-eu Saqdaq-euq ghaqkhaer deuq, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq yapuf ir-eu jawrduq mae. Yasaq yayanq-eu jeq yadaq-eu mqmaq maqbyav yarzir maqcaevler ni yadaq-euq mae. Mqmaq maqbyav yarzir maqmi ir ni miqjar jarshuir dof-eu lan mae. Saqsaq saq-eu arnan aryamq maqbaw-a. Iqbax yaqdeuq hawr-eu khaqi-eu tsawrhaq heudeuq-euq gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mqtav-euq mirkhanq mae. Miqyaer nae baetaq-euq aqyawf-anr gaq-eu, aqyawf-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq nuisar of-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir bijawr-eu jawrduq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngar-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngar-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tiqpov tiqnav myavbi yoelef-eu mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawr-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr